abarwaniriri baito twarwa gokiase kiombe kanene kiobachori bonsi mbaitabĩranĩtwe babĩkirwo ase Kenya Gazette bono twaringire emekono twasibire omochibi tuli tayari kogenda mashinani tobwaterane torwe oborai bwa region yeye na aliande sabarwaniriri baito bale tworokie etafauti ya ekiombe gya People's Democratic Party n'ebyombe binde bya kisiasa birasense yaito ya Kenya. Ekiombe gya People's Democratic Party kiabeta ase byama biria ebike byaikeranetie the gender rule into ento koiranigwa abarwaniriri baito abasubati abamura na bali babwata oborema n'abandi abagaka twaikeranetie lichikerio ntobwate kerenga nobo maene wogokia koira ebiroge ebinge ase county ya Kisii na Nyamira na ase county ya Migori ntorwanerere na ebyama biribindororo but toisoko bantu ira bange ntoko bantu ira namba ibere aso gutwara abachumba bange ase county ya Migori.